صادق, бакъверг харцвер ву, харцверг бакъвер ву. ويتكلم في الناس الرويبضة. Рувайбида бохуш волу стаг нахана юкъахь къамел деш хир ву. Рувайбида ву тахана минбар тӀе охьахиъна, Ибн Ӏабдул-ВаххӀаб витвар вийцар волу, жуьгтийн тӀаьхьенах хьаваьлла волу мунафикъ стаг Ӏакъидат дуьхьал, маьждиг чохь бусалба нахана и Ӏакъидат даржош Ӏаш, и сацавеш дӀавигар цхьа а вац. Низам дуй тӀаккха? Мичахь ду низам? ВаллахӀи, ду вай Нохчийчохь низам. И боьха мунафикъ охьахиъна маьждиг чу, овлияийн хьурмат цуьнан седойича, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа йоцучул харцо цуьнан кхуллича, ислам дин чохь и хьашавитий, боьха хилла долу хаварижийн Ӏакъидат цуьнга даржа а дойтуш, и шайтӀа сацадан меттиг боцуш, я и шайтӀа сацадан цхьа а доьналла долуш къонах воцуш лаьтташ бу-кх и нах тахана. Маьждиг чу охьахевшина, цуьнга ла а дуьйхуш, къа дац цунна тӀаккха. Амма уьш муьлш бу, и къамел деш берш оцу маьждиг чохь? И Чумаков Хьамзат, кхин дӀа йолу, и санна йолуш йолу боьха хӀума шайн Ӏакъидат даржош йолу. دعاة على أبواب جهنم, жоьжахатин неӀаршка чу нах кхойкхуш болу нах бу шуна уьш. Элчано ма-аллара: دعاة الفتنة. Фитнатан нах чу кхойкхуш болу даӀват деш йолу боьха хӀумаш ю уьш. Рувайбида мила ву аьлла Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам? رجل تافه, Ӏовдал саг ву иза, цомгуш саг ву иза. يتكلم في أمر العامة, массо а болчу нехан, массаьрга дӀакхочуш долу къамел деш.